Horas ma tu hita saluhutna, sude parhalado ni hurianta, pasahathon selamat hari Minggu tu hamu sude ruas, tarlumobi tu hamu ruas na on dope mandohoti parmingguonta di garejanta on, songon i na mandohoti parmingguonta di bagasta be marhite live streaming. Andorang so tapungka parmingguonta, denggan ma hita martangiang di bagas rohanta be. Amen. Tapasonang ma rohanta, tapungka ma parmingguonta, marende ma hita marhite sian Buku Ende nomor 14, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 3. Puji hamu Jahowa tutu, pardenggan basa, parasi roha saleleng nai, pardenggan basa i, parasi roha i. Ingot tongtong ale tondingku, sude na denggan na dipasonggop Debata tu ho, denggan basana do na mangoluhon ho. Ndang tung adong margogo tongon na martudosan tu Tuhan Debata di surgo i, sude na gogo i, sude na gogo i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata, asi ni roham di parsintongan ni joromi, suman tu goarmu do hatam, ale Debata, ro di ujung ni tano on. Gok hatigoran do siamunmu, timbul do Jahowa, jala pujion, situtu do Ho di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na sangap jala na badia, diramoti jala digomgomi Ho do huriam marhitehite Tondimi, dibahen i hupangido hami nuaeng tu Ho, lehon ma di hami roha pangoloion, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon pangoloi ni anak tu amana. Sai pararat ma harajaonmu, jala sai tambai ganup ari bilangan ni angka na porsea di Ho, asa lam tarbarita goarmu na badia i, jala dapotan hangoluan hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 783, ayat 1 dohot 2. Tuhan Sitombang saluhut, Ho do na marmulia i, ndang na tarasam saluhut nilehonmi. Patar do asi rohami, disi nondang ni ari i, di gogo ni hauma i nilehonmi. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian Heber bindu 10 ayat 35. On pe, unang ma bolongkon hamu hiras ni rohamuna, ai balga do upa ni i. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 161, ayat 1 dohot 2. Tangihon angguk-anggukon asi roham Jahowa, mansai tajalo Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami, ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali ro tu jolom, huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni i do, umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lelu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho. Asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon goarmu na badia i. Amen. Tangihon hamu ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hamu. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 437, ayat 1 dohot 2. Tung na muba rohangku dibahen Tuhanki, tung Jesus maringan di ahu. Nunga sonang ahu on, tung dame rohangki, tung Jesus maringan di ahu. Tung Jesus maringan di ahu. Tung Jesus maringan di ahu. Tung na sonang do ahu, dung tu Jesus ahu. hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Timoteus 6, mamungka sian ayat 11 sahat tu ayat 16. Tajaha ma marsoritsorit. Alai anggo ho halak ni Debata, maporus ma sian i. Pareahi ma hatigoran, hadaulaton, haporseaon, holong ni roha, habengeton, dohot lambok ni roha. Haburjuon ma parhalaloon haporseaon na denggan i, tangkup ma hangoluan salelenglelengna. Ai tusi do ho dijou, jala dipartopot ho do pangidahon na denggan di jolo ni torop sidung. Hupatik ma ho di jolo ni Debata, na pangoluhon saluhut, dohot di jolo ni Kristus Jesus, na manghatindanghon na denggan di jolo ni Pontius Pilatus. Radote ma patik i, so marlindang, so hasuhuran, paima tarida Tuhanta Jesus Kristus i. Ai di hajujumpang ni tingkina, patar ma Ibana, bahenon na martua i, pargogo sasadasa, Raja ni angka raja, Tuhan ni angka tuan. Sasadasa do na so olo mate, siinggani hatiuron na so tarpotpot, na so dung diida jolma Ibana, jala ndang tarbereng hasangapon dohot hagogoon ma di Ibana ro di salelengna. Amin. I do sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 262, ayat 2 dohot ayat 5. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan. na tua tu banua toru, dung na manaek tu surgo, laho hundul tu hamu Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, isi ma Ibana pe sohot manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan na Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot dalan ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hundul ma hamu. Tabege ma lagu sian Sahalak Naposo, na pinasahat ni naposo bulung. Tabege ma tingting ni hurianta. Tingting di hurianta, Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Na parjolo, goar ni minggunta sadari on i ma Minggu pa-16-hon dung Trinitatis, dohot topik: Na sun badia do Debata jala parbinoto di saluhutna. Na paduahon, ruas na monding. Na di ari Kamis tanggal 2 Oktober 2025 na salpu, nunga marujung ngolu Inang Marsiti Situmorang boru Gultom, umur 97 taon 6 bulan, alamat di Jalan Pangkalan Jati 2 nomor 1 Pondok Labu, Jakarta Selatan, sian sektor Satahi. Sadari on dipatupa do parmingguon di rumah duka masuk pukul 10 WIB, na niuluhon ni Amang Pandita Luhut Simbolon. Tu udean sadari on, Minggu tanggal 5 Oktober 2025, di San Diego Hills, Karawang. B. Na di ari Jumat tanggal 3 Oktober 2025 na salpu, nunga marujung ngolu Inang Sorta Tobing boru Nasution, umur 93 taon 3 bulan. Alamat di Jalan Asam Sia nomor 5, Cipete, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, sian sektor Saroha. Sadari on dipatupa do parmingguon di rumah duka, masuk pukul 9 WIB, na niuluhon ni Amang Pandita Liston Butarbutar. Ari Senen tanggal 6 Oktober 2025 pukul 9 WIB, dipatupa do acara tutup peti di Gareja HKBP Kebayoran Baru, dohot tu udean di San Diego Hills, Karawang. Tatangiangkon ma asa tumibu tarapul roha ni keluarga na ditinggalhon. Na patoluhon, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu tanggal 5 Oktober 2025, tajalo do gabe ruas na imbaru, i ma keluarga Iptu Oktavian Prawira Hidayat Siagian, STRK, dohot Iptu Doktor Regita Marta boru Pasaribu, maringanan di Jalan AMD 10 nomor 38, Petukangan Utara, Pesangrahan, Jakarta Selatan, masuk tu sektor Saroha. Nasida pinda sian HKBP Persiapan Resort Pembatuan, Distrik 22 Riau. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru pasahathon selamat datang tu nasida, jala mangkirim asa gabe ruas na mangolu nasida, jala parsidohot di angka ulaon na adong di hurianta on. Na paopathon, pangebation ni huria. Sadari on, Minggu tanggal 5 Oktober 2025, di parmingguon bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, ro do paduan suara seksi parompuan HKBP Grand Wisata Resort Mustika Jaya Bekasi, mangebati hurianta, na niuluhon ni Pandita Deli Marta Marpaung, jala patubegehon ende puji-pujian. Acara ramah tamah dipatupa di Serbaguna A. Palimahon, pareheon NHKBP. Sadari on, Minggu tanggal 5 Oktober 2025, di parmingguon bahasa Indonesia pukul 16 WIB, dipatupa do puncak pareheon naposo bulung. Paonomhon, seksi ama. Ari Jumat sahat tu ari Senen, tanggal 3 sahat tu tanggal 6 Oktober 2025, seksi ama HKBP Kebayoran Baru patupahon pilgrim tu Bona Pasogit dohot tema Pilgrim to Batak Land 2025, na niuluhon ni Amang Pandita Ferdinand Hutabarat. Na papituhon, ibadah dan doa bersama. Ari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 pukul 17 WIB, dipatupa ibadah dan doa bersama marhite Zoom tu sude ruas na marsahit. Pinangido tu sude sintua sektor asa mandohoti ulaon i. Na paualuhon, penjualan rumah, jalan hidup rumah baru. Mardomu tu rencana pengadaan dua unit rumah pendeta, nunga disepakati di sermon parhalado tanggal 28 Agustus 2025 untuk menjual rumah milik ni huria na beralamat di Jalan Hidup Baru. Luas tanah 112 meter, luas bangunan 180 meter, dua lantai. Dana na diperoleh i ma laho dipergunakan panitia laho memenuhi kebutuhan dana pengadaan i. Siala ni i hurianta marhite majelis perbendaharaan naeng berupaya melakukan penjualan dohot harga penawaran awal 1,5 miliar. Jala pemenangna i ma penawar harga tertinggi. Di angka na berminat, boi ma menghubungi majelis perbendaharaan, i ma Amang Sintua Binsar Situmorang. Pasiahon, tender pembangunan dua unit rumah pendeta. Mardomu tu na naeng membangun dua unit rumah pendeta di Kompleks Seknek Cidodol, Panitia Jubileum 75 taon HKBP Kebayoran Baru mengundang amang dohot inang na naeng mandohoti tender penawaran harga pembangunan dua rumah baru i. Penawaran dipaima ma sahat tu tanggal 10 Oktober 2025, jala boi ma menghubungi panitia jubileum dohot syarat-syarat tender tajaha ma di warta cetak. Pasapuluhon, rapat pleno panitia jubileum. Ari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 pukul 16.30 WIB, dipatupa do rapat pleno panitia jubileum 75 taon na maringanan di ruang serbaguna B. Rapat panitia Natal, ari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 pukul 17 WIB, dipatupa do rapat panitia Natal taon 2025 dohot taon baru 2026 maringanan di serbaguna B. Pasapuluduahon, Konven HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Ari Senen tanggal 6 Oktober 2025 pukul 10 WIB, sahat tu na simpul maringanan di HKBP Immanuel Kelapa Gading, dipatupa do Konven Distrik 8 DKI Jakarta, na nidohotan ni sude pangula na gok tingki dohot keluarga, pandita pensiun dohot keluarga, dohot Ina Sarfat. Pasapulutoluhon, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Ari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 pukul 14 sahat tu pukul 16 WIB, dipatupa do monitoring dohot evaluasi sentralisasi keuangan HKBP, na nidohotan ni pandita resort dohot uluan ni HKBP huria, bendahara huria, dohot parartaon sian HKBP Kebayoran Baru dohot HKBP Gandaria, maringanan di kantor distrik, sopo marpingkir HKBP lantai 6. Pasapuluopathon, selamat ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun ari parbagason. Parhalado dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat ulang tahun ari hatutubu dohot selamat ulang tahun ari parbagason tu sude ruas ni huria na tubu manang marbagas di tanggal 5 sahat tu tanggal 11 Oktober. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Molo tung adong ruas ni hurianta na so tarsurat dope goarna di tingting na ulang tahun i, dipaboa ma tu ganup sintua sektorna manang tu sekretariat. Songon i ma di tingting di hita di siang on, angka tingting na so jinahahon hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha. Sai Tuhanta ma na mandongani hita. Mauliate. Tabege ma koor sian paduan suara Ester. Ester. Ralat, tabege ma sambutan sian ketua seksi NHKBP. Yang kami kasihi Amang Pendeta Resort Amang Lison Butarbutar, Amang Pendeta Luhut Simbolon, Amang Pendeta Ferdinand Hutabarat, Amang Inang Sintua kami, Opung, Amang Inang, Kakak Abang, adik-adik kami, khususnya teman-teman Naposo yang hari ini merayakan Parheheon Naposo. Selamat hari Minggu. Perkenalkan, saya Alexandra Tamba, mewakili Naposo HKBP Kebayoran Baru. Izinkan saya untuk menyampaikan beberapa buah kata di parheheon kami pada hari ini. Kami naposo mengucap syukur pada hari ini atas kasih dan berkatnya Tuhan Yesus Kristus. Kita diberikan berkat tiada hentinya kepada kami, anak-anak-Nya, untuk bisa merasakan berkat Tuhan melalui gereja kami, HKBP Kebayoran Baru, melalui jemaat, keluarga kami, dan antar anggota naposo yang kami bisa merayakannya pada hari ini. Pada hari ini kami merayakan parheheon kami di tanggal 5 Oktober. Bukan suatu kesengajaan kalau ternyata 2 hari yang akan datang, esok lusa, itu ternyata hari lahir HKBP Kebayoran Baru. Kiranya parheheon ini bisa menjadi salah satu momen untuk melibatkan kembali, untuk mengingat kami juga perjalanan kita tempuh, dan mengingat kami selalu untuk setia dan selalu bersemangat bersekutu. Sebagai bagian rangkaian parheheon kami, minggu lalu kami telah melakukan acara pra-parheheon kami, The Chosen Talent, di mana adalah itu suatu acara unjuk bakat para naposo kami. Salah satu talent yang ada adalah tadi ada Kak Jacqueline Lumbantaruan yang memberikan persembahan pujiannya kepada kami semua di ibadah bahasa Batak pagi hari ini. Tentunya kegiatan ini juga didukung oleh para parhalado kami, para jemaat, dan khususnya kami mengapresiasi kepada tim Tagading Seksi Pendidikan dan juga tim Angklung Seksi Lansia yang juga ikut memeriahkan di kegiatan parheheon kami kemarin. Selain di parheheon kami pada di minggu-minggu ini, di tahun ini kami melakukan beberapa rangkaian kegiatan. Ada NHS Day, di mana itu adalah ibadah bulanan kami. Lalu kita juga ada melakukan latihan paduan suara setiap hari Sabtu. Pada suatu momentum buat kami, karena biasanya sebelum-sebelumnya kita dilatih oleh Kakak Ita. Tahun ini kami setelah dibujuk dan juga didukung oleh Kak Ita, di tahun ini kami bisa mulai pelatih naposo oleh anggota naposo kami sendiri. Lalu untuk di tahun ini, berbeda dari 2 tahun sebelumnya, di 2 tahun ini biasanya untuk kegiatan annual kita dilakukan suatu retret. Tetapi setelah evaluasi 2 tahun, kami berdiskusi bersama untuk memutuskan untuk melakukannya kebaktian Padang. Puji Tuhan, dari target peserta yang lebih dari yang target kami harapkan, bisa menjadi satu momen berkumpul kami para naposo. Di momen kemarin juga jadi tempat perkumpulan kami, karena teman-teman kami yang merantau untuk studi keluar kota, untuk bekerja, bisa hadir di momen tersebut. Di tahun ini juga, tepatnya di pertengahan tahun kemarin, kami memulai kembali pedalaman Alkitab atau sermon Naposo HKBP. Kami kadang mengambil tema yang tematik, kadang juga mengambil tema dari almanak. Uniknya juga tidak hanya biasa-biasa saja, ada juga sesekali kami diskusi film, diskusi grup, dan hal-hal lainnya. Di tahun ini juga suatu momentum bagi kami bisa melakukan persekutuan bersama dengan teman-teman dari HKBP Gandaria dan HKBP Tridharma, di mana kita seresort berkumpul bersama suatu waktu untuk bersama-sama. Sebelumnya kami jarang bertemu, mungkin sekali-sekali saat Natal, tetapi berkat dari para parhalado resort yang mengeksekusi kegiatan ini, kita bisa melaksanakannya dengan baik. Ada juga salah satu yang menjadi momentum bagi kami, sermon gabungan dengan teman-teman Naposo HKBP Kebayoran Lama dan HKBP Kebayoran Selatan. Walau diinisiasi Kebayoran Lama, tetapi hal ini sama-sama berkolaborasi satu sama lain. Yang menjadi langkah awal buat kami yang notabenenya sama-sama HKBP Kebayoran, tapi sebelumnya kami belum pernah bersekutu bersama. Di momen ini kita pun malah jadi salah satu mengenal ternyata Naposo itu ada lagu marsnya di buku ND. Kami dikenalkan oleh teman-teman Kebayoran Selatan dan juga kami menyanyikannya bersama-sama. Salah satu yang uniknya, arrangement Mars NHKBP tersebut ternyata ditulis, yang digunakan teman Kebayoran Selatan ditulis oleh, diaransemenkan oleh Naposo HKBP Kebayoran Baru, nah, tapi anggota dari tahun 1984. Jadi aransemen tersebut sudah berkelana selama 40 tahun lebih, bahkan pada zaman itu pun orang tua saya saja masih remaja, masih 15 tahun. Jika partitur Mars tersebut bisa menemukan kembali jalannya kepada kita, HKBP Kebayoran Baru, tentunya banyak hal luar biasa lainnya yang akan datang di tengah-tengah kita. Puji Tuhan, perlahan juga anggota kami semakin kian bertambah. Kiranya persekutuan kami bisa terus bertambah ke depannya. Hari ini juga di keempat ibadah, pemusik, song leader, dan harian tahun juga dilayani oleh teman-teman Naposo Bulung. Kiranya hal ini bisa terus memulai kembali untuk teman-teman yang lainnya, mungkin dari song leader, pemusik yang masih sedikit malu-malu untuk bergabung, perlahan bisa masuk lagi. Kami ada ke depannya akan ada mempersiapkan kegiatan Natal kami. Kiranya boleh abang, kakak, opung, amang, inang mengajak cucunya, anaknya, saudaranya, keponakannya untuk mau bersekutu bersama di kami. Perjalanan kita belum berakhir. Sore nanti kita juga akan merayakan ibadah puncak kami di ibadah sore. Buat amang inang, kakak abang, teman-teman yang mau ikut hadir, silakan datang hadir di ibadah sore nanti. Kami kiranya doakan kami agar mau menjadi selalu komunitas yang selalu hehe, yang mau selalu bangkit ke depannya. Kita tidak akan bisa terus berlanjut tanpa berkat Tuhan dan juga tanpa dukungan dari amang, inang, opung, kakak, abang, dan teman-teman sekalian. Mauliate, horas. Tapi koor paduan suara Ester. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 569, ayat 1 dohot udutna, jala tapapungu ma pelean 1A dohot 1B. O Debata, tung longang do rohangku, molo hubereng na tinompami, saluhut bintang hilap dohot ronggur, mangkatindangkon hasangaponni. Marende ahu tu hamamu Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita. Hata ni Tuhanta barita na uli di Minggunta sadari on, i ma sian buku panurirang Habakuk, bindu na parjolo, mamungka sian ayat 12 sahat ro di ayat 17, songon on ma didok, tangkas ma tapaihutihut. Tangiang ni panurirang i. Nda Ho ale Jahowa Debatangku, sian na robi dope na sun badia di ahu. Ndang tagamon mate hami loasonmu. Ale Jahowa, bahen uhum do ibana umbahen dihatindangkon Ho. Jala bahen panjoraan do ibana umbahen ojak ibana dibahen Ho, ale dolok batu. Pita situtu do matam umbahen so tarpaidaida Ho na roa. Jala ndang tarbahen Ho marsombusombu mida pangarupaon. Boasa ma tung paidaonmu pamupusi? Tung sip Ho molo dibundut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoshon angka dengke laut jolma i dibahen Ho, tudoshon gulokgulok tahe na so marraja. Tung saluhut do disintak nasida tu ginjang marhitehite hail, jala dipapungu di bagasan jalana, jala dionjak tu bagasan kadangkadanganna. Alani marlas ni roha ibana jala marolopolop. Dibahen i umbahen mamele ibana tu jalana, jala manutung daupa tu hadangkadanganna. Ai binahen ni i do na pupar talianna, jala talmis sipanganonna. Alai dung songon i, tung parumaronna ma jalana, jala datdatanna mamunui angka bangso parbegu so marpansadian. I do sahatna. Hamu angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, jotjot do masa na maralo tu pingkiranta, na maralo tu rohanta, na so siap tu pangkilalaanta. Sering do hita diperhadapkan tu na maol tarjalo logika manang suhatsuhat ni parbinotoanta. I do sipata olo hita tarrimas. Muruk, mandele, jala molo marpardomuan i tu na masa ala ni haporseaonta, maka tidak jarang orang muruk nang tu Debata. Malah sai sipata dietong Tuhan ndang sintong, Tuhan ndang bersikap adil. Apalagi ma molo lam rarat hajahaton. Molo lam masa ma angka halak parjahat menganiaya dan memenderitakan, pasiaksiak halak na sintong, tontu boi do sungkunsungkun na balga, boasa loasonmu Tuhan? Pasombuonmu parjahat on, pasiaksiak angka na burju. Pasombuonmu angka na so adil on, mambahen angka na so patut tu orang-orang benar. Apalagi ma molo hita na mengalami, gabe ro ma tu roha, ai di dia do Debata? Di tingki ahu marsitaonon. I do umbahen na adong sada tulisan di dalam bahasa Indonesia didok, "Di mana Tuhan di saat saya menderita?" I do nang na masa nang niadopan ni panurirang Habakuk di turpukta on. Na manurirangi do ibana di bangso Juda. Ternyata ndang holan bangso Samaria be bangso na sai mangulahon sogo ni roha ni Debata, walaupun mereka mencap orang Samaria ini para pendosa, para penjahat, dilehon labelna, label penjahat. Hape ternyata pe nasida jotjot do mangulahon angka na hinasogohon ni Debata, sering mendukakan, mendurhaka kepada Tuhan. Alani i do patuduhon otoritasna, patuduhon huasona, jala konsekuensi na jotjot jumpang hita, tarlumobi mulai sian Padan na Robi tu Padan na Imbaru. Jangan lupa, setiap kejahatan pasti ada imbalan kejahatannya. Holan na paimahon kapan datangnya. I do umbahen na tadok nangkin molo tabereng dope angka panangko sai sehat-sehat, lam mokmok, ndang olo do hita iri, loh, dia pencuri kok makin gemuk? Dia orang curang kok makin sehat? Apalagi molo hita marsahit kan? Taetong hita burju do marminggu, burju martangiang. Ia da martangiangi do au Tuhan. Manjaha Bibel do au. Dohot do au punguan koor. Hape sai songon on ma na masa tu au. Kok dia memperbandingkan diri kita dengan orang lain ketika kita lihat dia pelaku kejahatan? Boasa dipasombu Debata? Ala taetong i nama haputusan na parpudi? Bukan. Ada masanya, i do nang na nidokna di bagasan turpuk on. Boasa pasombuonmu Tuhan halak Kasdim on laho manusai bangsom bangso Juda on? Ndang tarjalo seorang nabi Habakuk bangso Juda ala punya label bangsa Allah, bangsa pilihan, bangsa hasian. On ma da. Borat do na manghunti-hunti goar on. Sebaiknya kita jangan menyandang gelar, apalagi yang namanya gelar teladan, gelar yang baik, akan menjadi beban yang sangat dahsyat. Ai songon i do nang halak Israel on, bangso hasian, bangsa pilihan, bangsa Allah. Tapi ternyata mereka diluntak-luntak, dianiaya. Bangso Kasdim yang notabene bangso kafir, bangsa yang tidak mengenal Tuhan. Ai boasa ingkon bangso songon on baenonmu mamusai bangsom on? Hamu angka dongan, i do na naeng papataronna molo dipatomu-tomu topik ni minggunta sadari on, paboa na sun badia do Debata, jala parbinoto di saluhutna. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Allah tahu. Dia tahu. Apa pun yang terjadi di dunia ini, Dia tahu. Kejahatan apa pun yang merajalela atau yang sedang berkecamuk, Dia tahu. Na pembiaran do? Bukan. Tapi itu juga adalah bagian daripada apa yang akan dirancang, direncanakan oleh Tuhan. Yang pertama adalah, apa pun yang dilakukan halak Kasdim on tu halak Juda on adalah laho paingothon bahwa parsala i ingkon jumpang uhum, adong upa ni hajahatonna, itu juga laho patuduhon habadiaon ni Debata. Allah yang kudus, Debata na badia i, tidak akan membiarkan angka bangsona, na tinobusna, na pinarmahanna, mangolu di bagasan kenajisan, mangolu di bagasan hahodaron, pangalaosion. Alani, siapa pun yang dipakai Tuhan untuk melakukan pembelajaran, didikan tu tonga-tonga ni bangso na melakukan angka hajahaton i, otoritas ni Tuhan do i. Jadi ndang pola Tuhanta tong, ai boasa baenonmu songon i Tuhan, songon on ma nian baen. Bah, ho ma Tuhan. Molo hita nama mangatur Tuhan di kedaulatanna. Jala i do na naeng antusanta marhite haporseaon. Seperti yang kita katakan tadi, molo akal, logika, pikiran sai tapangke laho mencermati kehidupan on, ia, boi do hatop hita putus asa, Boi do hita hatop ateis, ndang tingkos be na martuhan on. Alai molo tapamanat dengan tatapan iman, i do nang na pinasahat ni turpukta di bagasan arian on. Habakuk pe gabe tersadar do ibana. Gabe diboto ibana do dung muncul keimananna, haporseaonna. Oh iya. Paboa habadiaon ni Debata dohot na sude sian pamotoan ni Debata, Dia akan lakukan dengan caranya, dengan kehendaknya, dengan kedaulatannya. Tinggal boha do hita manjalo, paihut-ihut, mengikuti marhite haporseaonta na pinamasa ni Debata di ngolunta. Molo hea pe hita menderita yang sangat dahsyat, yang beruntun, taetong dirinta on orang benar dan yang tak bersalah, unang mandele. Unang putus asa, sikapi dengan iman. Hadapi dengan kepercayaan. Asa tangguh, asa kuat, asa bisa dimenangkan. Karena apa? Karena setelah itu adalah sebuah imbalan, upa na mansai balga, sijaloon ni angka naung mangkamonangkon, jala na mampu paihut-ihut cara ni Debata di ngoluna. Ikuti cara Tuhan. Ikuti jalan Tuhan. Luruskah? Oh, tidak. Unang sai holan na jalan na lurus. Ala sai biasa tong laho hita molo pengertian yang sebenarnya jalan lurus, ndang da, ingkon lurus do ho da. Iya, benar. Tapi jalan kehidupan untuk menempa kehidupan kita ini supaya menjadi hidup yang kuat, yang tangguh, yang hebat. Ingkon justru mengikut jalan-jalan yang dijalani oleh Tuhan. Memang jalannya berliku. Memang jalannya adalah sulit, meletihkan, terengah-engah, hosa-hosa, humaloja. I do umbahen didok endenta i, hona loja, hona sorat, pos roham di Debatam, yakinkan. Tak usah terus merasa kita ditinggalkan Tuhan. Pernahkah kita ditinggalkan Tuhan? Tidak pernah. Kita yang sering meninggalkan Tuhan. Pernahkah Tuhan tidak setia? Tidak pernah. Tetapi kita sering tidak setia kepada Tuhan. Alani i ma hamu angka dongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, kekudusan Allah dengan dosa tidak akan ada titik temu. I do umbahen na digombarhon habadiaon ni Debata i songon cahaya. Cahaya na so hea bertemu dengan kegelapan. Molo ro cahaya, maka kegelapan akan terusir. Alai molo naeng tetap di mana di kegelapan, dia akan lari dari cahaya tersebut. Molo ndang lomo roham di na tiur on, adong do kamar gelap disan. Ah, ndang tabo. Tiur. Silo mata inna, ada kamar gelap. Alani i do ala ndang pajumpang kemuliaan Tuhan dengan kegelapan, itu makanya dijouhon tu hita. Molo na badia do Debata, siapakah yang layak datang pada Tuhan? Adalah orang-orang yang mau hidup di dalam kekudusan Tuhan. Halak na olo manadingkon dosa sebagai kegelapan, supaya kita bisa menghadap Tuhan di dalam kemuliaan-Nya. Gabe boi hita mangadop Debata di hamuliaonna i. I do umbahen na ganup ari Minggu pe di garejanta on nangkin jongjong do hita, tatopoti ma dosanta na godang i. Ro ma endenta mandok, nang pamangan, nang mata, gok dosa do saluhutna. Karena kita tersadar, semasih dosa kita biarkan di dalam diri kita, bagaimana kita menghadap Allah yang kudus? Alani do dijouhon paboa supaya kita bisa menghadap Allah, asa unang terpisah hita sian Debata. Antong taloas ma cahaya naung binoan ni Tuhanta Jesus Kristus. I do umbahen na didok Jesus, Au do panondang. Dia membawa cahaya supaya kita yang hidup di dalam kegelapan diberikan cahaya dan untuk melayakkan kita, asa gabe jolma na patut hita, jolma na layak laho manjalo denggan basa, berkat, karunia, pangurupion, dan juga apa yang kita idam-idamkan daripada Tuhan. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma Tuhannami, mauliate ma dipaingot hataM hami di minggunami di bagasan sadari on. Paboa na badia do Ho. Alani i asa patut hami ro tu adopanMu. Ingkon na olo do hami marhabadiaon. Asa sintong hami songon anak hatiuron, anak ni Debata, partohap, pewaris di angka harajaonMu. Alani i Tuhannami, sondang na binoan ni AnakMu Jesus Kristus, i ma manondangi roha, ateate nang pingkirannami. Asa morot angka haholomon i sian dirinami, morot hajahaton, morot hadosaon, ai dosa do manerang hami dohot Debata. Alani i do ingkon jolo marhabadiaon do hami, asa talup hami ro mandapothon Ho. Parbinoto do Ho di saluhut Tuhan. Alani i molo masa pe angka na lumlam di ngolunami, masa ketidakadilan, loas ma hami marhite haporseaonnami, manatap mamereng i, paboa sada sian angka dalanMu do i, laho papitahon hami, mangajar hami di angka hasalaannami, alai lam mendewasakan dohot lam mambahen tang haporseaon dohot ngolunami. Mauliate ma Tuhannami. Ale Tuhan, di minggunami sadari on, huboan hami angka dongannami na tongon di bagasan arsak ala marujung ngolu, ina na huhaholongi hami sian tongatonga ni keluarga nasida, i ma inang Nyonya Marsiti Situmorang boru Gultom, dohot inang Nyonya Sorta Tobing boru Nasution. Tuhannami, Ho ma mangapuli sude keluarga na marsitaonon tinadingkon ni inanami, asa margogo nasida Tuhan. Tuhannami Debatanami, songon i nang angka dongannami na marsahit, na peak dope nuaeng di rumah sakit, huboan hami amanami, Amang Rusdin Tambunan, na peak dope di rumah sakit Fatmawati, Amang Mangatas Pasaribu, na tong dope dirawat di rumah sakit Sudirman Bintaro, songon i dohot ianakkonnami Selin boru Hutagalung, na tong dope dirawat di rumah sakit. Asi roham Tuhan, surdukkon tanganmu na sun hinagogo, asa malum nasida sian parsahitonna, gabe margogo nasida, mulak sumuang mangula angka ulaonna. Tuhannami, songon i ma nang angka ianakkonmu, naposo bulung ni huriam, na tongon patupa pesta parheheon sadari on, jala di puncakna annon di ibadah sore. Ale Tuhan, Ho ma na pabangkithon roha dohot pingkiran nasida, jala tongtong ma Tuhan, marhite hatam, boi nasida lam mananda angka pambahenanmu di ngolu nasida, asa lam marsihohot nasida tu Ho, jala mereka semakin merindukan Tuhan, merindukan persekutuan dengan Tuhan, merindukan ibadah dengan Tuhan, dan merindukan pujian-pujian dengan Tuhan. Biarlah Tuhan yang membangkitkan semangat iman percaya mereka, supaya mereka, Tuhan, bertumbuh menjadi orang-orang beriman yang tangguh, karena merekalah yang akan menjadi penerus-penerus daripada gereja-Mu, sehingga ke depan gereja-Mu diisi oleh orang-orang yang beriman, orang-orang yang taat, dan orang-orang yang hanya mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Mauliate ma Tuhan, godang na husangkapi hami di tonga ni huriam on, angka rapot na naeng patupaon ni angka panitia, panitia Natal dohot panitia Jubileum, anggiat ma saluhutna mardalan dohot denggan. Huboan hami ma nang angka amanami sian seksi ama, na tongon di bagasan pardalanan di bona pasogit, Ho na patiurhon, padaohon parmaraan, asa mulak muse nasida di bagasan angka hahipason. Antong Tuhannami, nang bangso dohot negaranami, tu Ho ma hupagomgomhon hami, asa lehononMu sahala di pamarentanami, boi nasida manggomgomi di bagasan hasintongan, jala di bagasan biar mida Ho. Di bagasan Jesus martangiang hami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 559, mamungka ayat 1, laos tapasahat ma peleanta na paduahon. Debata na songkal. Tapasahat ma peleannata papunguon tu adopan ni Tuhanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon dohot denggan na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi, Tondi Doli, pamangku. Hosa dohot gogongki, udi saluhut artangku, hupasahat i tu Ho, asa sahatongku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Selamat hari Minggu ma di hita. Amang inang, mangido maaf hami molo so boi pe hita marsijalangan arian on, ala manosak partingkian manguluhon ibadah dope tu na monding saonari. Jadi naung marsijalangan ma hita amang inang. Horas ma di hita.